Oh, ada gantung deh, kadang no. Leq WA ne, ada anu tentang live kan. Apa? Leq Facebook, ada apa nih? Leq YouTube. Saya sudah pernah. Hah? Hah? Saya sudah pernah nih. Nih. Salin lah. Nih, kak meak, gending apa-apa, cikgu. Dua penonton nih, no. Oh, mau ya. Mulai live. No, telu wah nih. Apa dulu? Ayo dong. Bale nih, bale. Mai, idap nanya, cikgu, ya? Mai, idap nanya. Mai, idap nanya. Arah. Oh, 10 poin. 10 poin nih. No, 12. Apa ini, nang? Apa? Lupa gending. Oh, aneh. Lo girang kadu gending laut no. Nah, ada kadu dari uling leq. Mau uling Cilinda ya, non. Cilinda ya. Nggih. Kan araq mau uling Cilinda ya, kadu dari batu non. Apa ni tu? Ada diinget kono aja. Patung itu kelentang no, neh. Lencur. Bawaan kelentang no. Nah, suling Puma no. Nah, iya kecepat tuh. Milih beli suling. Ada ni tu sikit. Suling apa, non? Suling Puma. Ada. Dat lebay teh, nah, ya. Kadu itu, nah. Nah, juang mesin. Juang mesin anu itu, nah, juang mesin. Dah gending ni. Lah, lo biasa doang sih begendingan. Entah, baik. Entah. Angkat nih. Naik live itu. Satu. Lagu 17, boy, nih dulu. Naik, ya, Kak. Adi te guys, naik lebih suling jung nggih. Mari te live malik nih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbe, tulakan ini, cikgu. Oh, deh. Bait suling dulu, guys. Oh, 22, boyan tuh, cikgu, nih. Kita ambil seruling dulu, ya. Tunggu kita di sini. Anjay, maju live PS berak nih. Naik tantih tulak berak. Bait suling. Hadis berak. Apa dari live? Dek, anu nih, kulit boy 20 ah boy. Lembe? Facebook. Ah, anu, nada malik ah, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.